Guys. Naman chawin jingkah pha. Hosana. Naosen jong imu nalai. Ka pui got hon le imut nop behseh. Ka dalha dei tan. Ahi. Anu to. Kin ka chen. Na phone kichoi to. Mo choi choi to. Pi jong kisei tai. Okay. Khuji khovei jong chu thet hin na. Ja ba. Ul jing hi. Nomei, nomei. Thophat lai, masanga khat lai chu geldoh um e. Hile. Mi chu matah kipan ei tan. Tua kipan pan pan jong um in na. Keiho jong kan kipat pat pat diu ahin. Okay, ana veu te. Jan ha pung 3 langa kipan jong um ei tan na. Tu jingkah lang pung 3 a kipan jong um ei tan. Hile keiho hi. 5 a kipat ding katiu hin. Ka hi ka chia nei ta. Naosen. Imut nop behseh ka pui hon lo. Ka hi. Hosana kan ti le. Na sap da Hosana. Sap de to. Kai mi na hung pa chu. Hon an no me ti to. Sap da, sap da la. David chapa Pakai mina hung pa chu. Sei ta. Okay. Very good morning. Beautiful. What a beautiful moment, eh. Okay, okay, sei dan. Okay, okay. Okay, okay. Hey, guys. Hey, hey. Pung 5 ti ba, pung 5 val jep ita, okay, dei hon hon pung 5. Ala ba iti dei hon. Ipi ti dei ham, kan vetsah dei he. Ka hung pen hon dei he. Ani kisa. Kei hei le, ka imut nai lou hin. Ki mut le, ka tho but lou dei ja chu. Na. Chu hin. Okay. Houin lang ka lhung phat le. Nang sa nga. Okay guys, tua hi houin ka lhung uvin. Mi chang chu khi abo. Tua hi mi nga nunga hung kipan pan pan diu hi. Sunday school ho lamkai na hi na. Hello, hello, hello. A lamkai nu jong lai um pan pan lai. Kipatna khat ni kisem tau tun pung 5 kiti tun, 5:15 hung hitai. Minute 15. Chu Union i hin pi doh jiuva chu, khanglai ho toh temna hung kinei ja, tunia hung kham kham in, Hosanna sapna chu nei diu hin, atam alhom cha chu ma hin, jongle thanom tah a hung kalsong ho jouse masang kipa thu kahin sei in, achaichan geiya jong thanom tah a i pan jing ding jong temna kahin nei kit in, kasei ma banga chu khatvei in thah sei leng. Hilai a hi i chai, i chi phei. Tua hi, hung kijot pan diu ahitai. Thingjabong. Chapang ho, na, gollhang nungah ho. Mi jat. Chapang thanom jong nalai in kipa um in. Chu hi i let phat le ki recall back hi o. Anopna hi. Tua hi, Hosanna, Hosanna sap diu hi. Pi upa ho jo jo le hung tho pan pan nan tin. Mi hi anga la gei tai vangin. Hung kipat diu hi. Hung pan pan jong nalai. Mi sang su gita na. Poi. Aphat aum poi, Hosanna sap phat na. Ana sama. Chuvale. Anunnom e. Hosanna! Hosanna! Anunnom e. Hosanna! Kale, kale. Hosanna! Hosanna. Mi tamjah. Hosanna. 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 Hung tho pa pa jo me kate. Hung lo ba, hung lo ba, hung lo ba. Chi gang be se ho kate. Hosanna! Hosanna! La ka chi diu. Ta ho ka vel diu. O chin ti tang o. Hosanna kisam la chi gang pen na ita. La, kichi gang e sa nu la, a del pha lel ke. Anunnom e. Anunnom e. Hosanna. Guys, langa khu. Lim chu mo hung in. Nom e, nom e, nom e. Hosanna. Nom e, nom e, nom e. Hosanna. La ka chi diu. Sa ho ka hung kit diu na. A ke tam e. Kichi gang dan dan che ka de. Ta gang ke se de ta. Ka nga tian za na sap dan e. Hei, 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 hei. Hei, na ho. Che, che, che. Guys. Numei lang hi tamjo dan. Chilang a hi. Lam la lai. Asatna sangin achina kalel e. Anunnom e. Anunnom e. Hosanna. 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 Hape ta, hape ta, hape ta. Kum khat a khat vei bou chu man na pen. Ba, sa ba lo. Tai than diu ai tai. Nom e. Hosanna. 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 Thung dei tai. Hosanna. Hosanna. He mo ngam no. Pon tho le. Hosanna! Hosanna! Tahi, ai ho kilhung ding, kichai ai thai. Short and sweet. Anunnom e! Anunnom e! Anunnom e! Anunnom e! Hosanna! Hosanna! Anunnom e! Anunnom e! Hosanna! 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 Lhung tai, guys. Lhung tai, lhung tai. Tai. Dei tai. Okay, guys. Hosanna sap chu kichai tan. Nung na sang. Kum dang a, ahilou le, chuphat lai tabang chu, kabang jou tapon na. Ahivang chun, hitia hung kiman thei kei, khojih khovei a chu thet le anom in na. Ahijong le, khoneo cha kihi jong jih hin tin na. Khoneo cha kihi nalai in. Khoneo cha kihi jong jih, akihi jih jong. Akihi jih. Khoneo cha kihi jih jong hin tin. Okay, okay. Chujeh a chu, mi khoja a kiche doh chu tam in na. Tulai momo khantou dungjui a. Nu le pa te ahin gollhang khang tha a koima ei chu la ngai a thou jou ahilou le piang um be a ngai a khohsah lou tam tan na. Pi le chu tabang hi miss lou de kum khat a khat vei. 1 year sunga khat vei um ho hi thil program hi na. Miss lou ding in aphai. Ti chu kasei nom in te, okay. Tuni a Hosanna kasap nau chu. Chu khote toh, chuchan chu hitan te na. Sei nom mo. Nom na sa, na experience. How was your experience? Ahivang kei, hiche lai khu kalhun a di, kalhun a di, first time. Kei dang first time. Me too, me too. Khat pen chu ahile, ipi ham, taona kinei, kaikhom um ahin na. Tuni chu, masanga sa mi kitam deh pha a chu. Hung kimang thei hin. Okay guys, video chu hichan chu hitan tin, nangho jong Palm Sunday man nom cheh uvin na. Ti chu kasei nom in tin. Okay, bye bye. See you in the next video. Bye.